Selamat siang, selamat berjumpa lagi dengan saya Rudi KSC. Untuk hari ini saya akan mereview knalpot plat janur buatan kakak tertua. Waktu ini mungkin dia lagi tutup-tutup knalpotnya. Dan untuk hari ini kita akan mereview plat janur karena banyak yang tanya gimana sih mas kelebihan dari plat janur. Kelebihan dari plat janur yang pertama ini posisi platnya ini tebel, jadi ketebalan platnya ini 1 mili. Kalau knalpot plat carat paling 0,8 0,9 itu udah jarang. Kalau ini udah 1 mili murni, jadi tebel sekali. Tapi kalau plat janur tebel tapi knalpotnya itu nggak berat, ringan. Keringanannya bisa, kalau sama plat carat itu bisanya selisihnya. Kalau seandainya plat carat beratnya 3 kilo, kalau ini cuma 1 kilo 1,8 paling beratnya. Dan untuk kelebihan yang lain adalah suaranya lebih jernih. Seandainya radio nggak ada ngeses-ngesesnya, lebih jernih dan lebih enak didengar, lebih ngedot. Dan kelebihan yang lain dari plat janur ialah posisi knalpot ini waktu dipakai dalam temperatur panas, posisi knalpotnya ini kalau sepedanya berhenti, dinginnya itu redamannya lebih cepat. Jadi knalpotnya dinginnya lebih cepat. Jadi seandainya knalpot plat carat membutuhkan waktu 30 menit, ini udah 15 menit udah dingin. Jadi berani dipegang gini kalau seandainya posisi panas. Dan ini kalau dilihat dari segi knalpotnya ini lehernya dibilang landai, karena lehernya terlalu landai dan lehernya kecil, jadi akselerasi bawah sampai atas RPM-nya ngisi terus, nggak ada ngoknya, nggak ada jaminan. Jadi garansi knalpot ini suaranya lebih yahut, tarikannya top speednya lebih enak, lebih dapet. Ini dari kalau knalpot yang suaranya lebih tajam, lebih enak, ini posisinya, ini kuncinya. Ini jadi kalau seandainya nyekung agak ke dalam gini, jadi pengumpulan suara ini posisi di sini. Jadi masuk suara di sini, langsung pantulan lagi baru keluar. Jadi suaranya ngebem di dalam ini, ngebem, jadi suaranya lebih padat, keluarnya itu lebih enak. Nah, nggak lurus kayak gini enggak, tapi ini lebih cekung. Jadi pantulan suaranya lebih enak dan lebih ngok lebih ngencing gitu loh suaranya. Posisinya ini lebih bagus. Kalau knalpot model gini kan model klasik, knalpot dulu rata-rata modelnya gini, lebih nyekung. Dan dari sininya itu nggak terlalu panjang, nggak terlalu pendek, karena dari segi faktor suara knalpot ya dari sini sampai sini. Nah, lebih enak. Dan ininya lebih panjang untuk mencapai top speednya. Dan hanya itu untuk sekian review kali ini. Bagi yang minat bisa ke WA nomor ini, Rudi KSC, nomor WA, nomor telepon aktif semua. Nanti kalau ada yang lain bisa ditanya-tanyakan lewat nomor ini. Sekian, terima kasih. Salam untuk semua dan salam sejahtera untuk Kingers Indonesia.